Nan tur bon tardi personan aki na Hulanda y un feliz dia personan aya na Kòrsou. Wèlkòm, bon bini serka nos aki riba bo página Entrevista ku esaki ta nos promé programa pa awe djadumingu dia 29 di novèmber. Programa ku ya bo a kustumbrá ku tur djadumingu nos ta kòmbersá ku algun invitado, den e kaso aki algun kar konosí kaba riba nos plataforma riba e tópiko di E programa yama Changing Hope, Changing Life, mi a bruha aki completamente aun. Na mi, na mi, na mi, pa ami corda semper bai ta esaki ta pone mi corda, pero como ke mester e di mi tur siempre laga mi pone. Mi nomber ta Geraldine Schepenvoer Paris y mi ta forma parti di directiva di Kòrsou Solidario y Duradero. Violencia domestico ta un problema hopi grandi aki na Kòrsou. I durante di Covid nos por a mira un aumento drástiko. Ta p'esei nos ta uni forsa pa kombatí violensia doméstiko. Building hopes and changing lives. Shelter Domestic Violence, Building Hope and Changing Life. Laga mi yama primeramente, welkom, normal ta ladies first, pero laga mi yama mi co-presentador uh, bon bini prome, ku ta Dairon Wiesken, ku ta esun ku ta bai yuda mi awe pa loke ta trata e programa aki. Dai, kon ta ku bo? Hey, kon ta, kon ta Gabi? Tur hende, feliz dia, feliz atardi. Kòrda kuida. Sí, sigur, sigur. Um, Kon a bai ku e dianan aki, mi a kuminsá nota ku wer ta kambiando. E nan mi puntra bo si e rust pa ku trabou tambe ta biniendo. No, bo ya, ya, mi tin, mi tin un, un, mi tin un trabou ku ta hopi, hopi vital, sigur den e regen aki. Ya, friu ta, friu ta parti di e trabou. Friu ta parti di e trabou. Pero ya, ora friu bia den, bo tin ku, bo tin ku want'é bon si. Pero nos, nos ta bai, nos ta bai bon. Sigur, sigur, ok. Laga nos yama nos invitado di awe ku ta Geraldine Paris. Laga mi habri su mic. Geraldine, kon ta bai? Welkom serka nos. Sí, bon dia, bon tardi. Danki pa tin mi den bosan programa awe. Sigur, sigur. Um, mas claro, caminda nos ta dedica a Nacho ta bis'é hopi bunita, un tópico ku no ta hopi sexy, un tópico tòg si ku ta bal la pena ku papia riba dje, paso violencia doméstiko a lanta kabes bastante na Kòrsou aktualmente. Laga mi pidi abo primeramente un kon bo ta mira situashon aktual pa loke ta trata violencia doméstiko na Kòrsou? Bon, aktual e situashon ta hopi hopi ferfelu, hopi difísil i mi ta kere ta un un posishon òf un situashon ku tin basta tempu kaba i bo ta mira ku Aliansa ta esun ku ta tresiendo dilanti, ku ta vosiferá e bos di víktima, ku ta vosiferá kambio, ku ke mira mas aktuashon di parti di nos gobièrnu i ku ke eduká e pueblo tokante domestic violence. Dus e situashon awor ki e ta e ta e ta ferfelu ainda, e ta un tema no hopi papiá, mane nos tur ta bisa e ta tabú, pero nos hendenan falta hopi edukashon riba e tema aki, pasobra mi tambe un tempu tabata bastante ignorante, pasobra si bo no ta tende, si bo no bo bo komunidat no ta papia over di e tema aki, bo ta krese pensando ku aki ainda kina Kòrsou e kos insa sosodé. Pero e ta un kos ta lantando kabes, atrobe vooral pa ku covid el a lanta kabes, pero awor aki ta e momento pa nos, komo ta bisa, awor aki ta e momento pa nos trese kambio. Pasobra tur krisis ta trese oportunidat i awor aki ta e momento pa trese e kambio vital den e parti domestic violence anto ku abuso di mucha tambe ku ta kai por cierto bo domestic violence. Sí, correcto. Na mi bisa nos audiencia cu mas aki rato nos lo bay tin un invitado mas cu ta bay drenta, cu ta un manera nos ta yama na hulandes un ervaringsdeskundige, un persona cu a pasa den violencia domestico, anto e lo bay conversa cu nos, numa e lo no bay tin su camera acende mas su claro pa su proteccion necesario, pero e lo bay conversa cu nos y conta nos su experiencia. Komo un un hurista en bista den e kaso aki no, nos ta aseptá i atendé ku e kasonan aki bon pa loke ta trata lei ora ku nan presentá, Geraldine? Pa hopi tempu kaba, pa kuminsá e eerste rang ta ora bo ke bai hasi un keho, e víktimanan no tabata wòrdu atendé na korektamente. Pasobra semper. Bo tin ku komprondé tambe, polisnan ta di train primeramente pa atendé kasonan di atrako, di droga, e kasonan ei tur tin prioridat. Pero manera mi a bisa den mi introdukshon tambe, si nos no papia over di domestic violence, si nos no eduká nos hendenan, anto e eerste rangnan, ora un hende bini ku su keho, hopi be ta buska e tussenweg pa bemiddel òf ta bisa wak, pasobra ora bo hinka un keho, e lokual ku ta sigui ta nan tin ku bai kue e agresor. Anto hopi bia e ta trese un manera dilanti se ke víktima ku e ta haña miedu, anto e ta bisa no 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 laga numa no bai kue. Pasobra unu, bèrgwensa ta un ròl, dos, kisas e agresor ta e esun ku ta finansiá tur kos den kas, i tres, nan nan ta di un manera òf otro afhankelijk di e pasobra e ta sibo asina tambe, e ta sibo muchu dependé di dje. Anto di hopi be nan no ta haña e E coaching ku nan mester, nan no ta, nan nuende no ta bisa nan kiko otro si nan por hasi, kon por tuma nan den bescherming. Anto einan, einanan bo ta mira tin hopi hiaten ku tin ku wòrdu drechá. Pero manera mi a bisa Aliansa ta vosiverando esei i ultimamente ya kaba nos por nota kambionan chikitu si, pero nos tin ku sigui pasobra e problema ta hopi mas serio ku nos ta pensa. Den e periodo di Covid aki, bo por konsiderá ku e kasonan aki a subi mas hopi ora aki? Sí, den den Covid nos por a mira un subida grandi, anto esei ta esunnan ku a sali dilanti tresé, pero mi mi por maginá mi ku tin otro ku no ta mira nunka mina di bai I kòrda tambe ku ora nan bin dilanti den Covid, hopi be no tin shelter pa tuma nan, pasobra e tempu ta tin un pániko grandi, anto no ta tin kaminda pa hiba nan, anto ri nan ta tin ku bai kas bèk serka e agresor, anto ri bo ta mira ku e bida tabata bira kasi imposibel, hopi, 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 hopi turtura, no físikamente mas, pero ta bira mentalmente. Anto nos tabata tin kaso ku mester a hasi todo por todo tòg pa saka henter e famia pone den shelter i sigui hiba e bataya pa por a di un manera of otro saka nan for di Kòrsou pa nan por a haña e kuido i yudansa nesesario. Dus si, durante di covid el a el a sosodé mas tantu pero e tin su tin un klarashon p'esei tambe pasobra ora tur kos tabata normal Si abo ku bo pareha no no ta biba muchu bon ku otro, abo ta bai bo trabou, e ta bai bo trabou, bosan ta purba di eskabí otro. Pasobra bo por bai diferente kaminda, bo no mester ta na kas serka dje. Pero durante di lockdown sí nos tur mester a enfrentá otro, anto mi ta kere enanan bo por a mira ku tabata tin hopi problema den parti doméstiko i ku parehanan tambe. Ok. Awor Geraldine a bisa bisa algo mi ke rectifiquele si. Nos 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 polisnan na Kòrsou, nos ta mi mes ta ta polis na Kòrsou, basta un par di tempu pasá. Nos ta di train pa esei, nos ta di train pa esei, pero e beperking ta ku for di e víktima e keho tin ku bini bèrdat. Nos ta nos ta di train pa aktua riba e situashon, pero tin un kaminda ku e víktima tin ku tuma over. Si e keho, si e víktima no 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 duna e keho of no laga e keho bai door, ora e ta enanan komo hustisia ta enan nos ta yega. No, bo no por hasi nada mas. Anto hopi bia den pasado mi mes a mak mee ku nan ta duna keho, anto komo polis bo ta aktua, anto despues nan ta trek e keho en bek atrobe. Ke disi komo polis, komo ya komo opsporingsambtenaar bo ta para enanan, Bo ta hasi bo trabou pero tin un kaminda ku e lei mes òf e persona mes ku ta pasando den dje ta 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 want'el. Kis e polis no ta di tren p'esei, pasobra esei eigenlijk ta ta un di e eksamenpuntennan mes di mi polisieopleiding, kis mi ta spera ku lo e ta den ainda i bo ta mira ku ya tin un kaminda ku bo no por sigui mas, kis ya e ta den tur dos. Pero e pregunta ku mi tin pa Geraldine ta, Geraldine ta bisa ku Den pasado Geraldine ta ta ignorante, anto awor ki Geraldine a mira kiko, kiko ta e kos ku a abri Geraldine su wowo? Bisa mi pregunta Toby kiko tabata e parti ku. Kiko a abri Geraldine su wowo? Di di ta ignorante te ku awor ki di ta bewust. Kiko a habri mi wowo ta ora mi a wòrdu konfrontá ku klientenan, anto ora mi a join e grupo di Aliansa komo nan hurista. I den e grupo ei mi mes nan a nan a train mi bastante, mi mes a siña. Anto ora yega e momento di pone tur lokual ku mi sa, ku mi a siña den práktika i ku mi achtergrond di hurista, mi. Ey. Ey, lo kai. Eh, e bek. E bek, si. Si, anto mi por a komprondé ku ta algu real ku ta sosodé, mi por a komprondé víktima mi mes tambe, i pasobra hopi be mi tambe ta bisa, pero imposibel, komo un hende por pasa den tantu aña, tantu kos asina, anto nunka bo no a sali, anto awor numa bo ta bin bisa. No, pero mi por a komprondé e e achtergrond, anto e preshon, e wega mental, e wega físiko ku ta tuma lugá ei tras nan. Por e, p'esei ami ta bisa, mi tambe tabata ignorante, pero awor aki mi por a pone mi mes i mi ta poniendo mi mes den e sapato di e víktima i purba di bai mei kuné i no bagatalis'é. No bagatalis'é i e kehonan ta real, nan ta real tambe. Dus esei a habri mi wowo dor di edukashon, dor di práktika i dor di den eksperensia ku víktima ku mi mes mester a defendé a habri mi wowo i mi mester a defendé nan mustra ku hey kos aki ta algu real e ta. Sí, sigur sigur. Sigur sigur. E pida ku ku Dayron ta mustra riba dje aki, e ta hopi importante nos para ketu na dje. Kaminda ku e hendenan ta bo ta bo ta inisiá un keho pero hopi bia nos tin miedu di sigui dal e siguiente paso. Ki ta duna nos e miedu aki, Geraldine? E miedu ta manera mi a bisa hopi be nan ta dependiente di e e persona ku ta e agresor, sea ta hende muhé òf hende hòmber, finansieramente bo ta bo ta dependé di e persona. Esei bo ta mira hopi tambe serka nos hende muhénan ku ta di otro pais. Nan ta hopi dependé di e mener finansieramente pa nan estadia kinanan, pa nan yunan bai skol paso e mener ta esun ku ta para òf e señora ta esun ku ta para garantia pa un vergunning. Anto si esei kai afó nan ta mira ku nan ta bai bèk den dekadensia so nan lo wòrdu deportá. Pero tambe e tin víktima ku tin años, años, años den e e bida di maltrato ku e no sa diferencia mas. I e ta pensa ku si e sali fe dje maltrato ta kon e ta bai sigui. El a kustumbrá ku e maltrato, ta algu a trigger ku el a bisa algu, ku el a bai hasi un keho pero despues e ta pensa, hay Dios kon mi ta hasi, e meneer ta rabia kiko kiko kiko, e nan ta bolbe bai bèk, nan ta bolbe bai bèk. I nos tin esunnan tambe ku pa motibu di e E stelling di e famia, bo tin bo mama, bo tata, tur hende rondó di bo ku tambe por a pasa den parti di violensia doméstiko, ta spliká bo henter ora, no, ta gewoon, ta normal. Den tur matrimonio tin e kos ei, ta bosnan asuntu, wak komo ta regl'é, no bai hib'é hòmber, polis, ta bèrgwensa, ta kiko, ta tòrno, anto nan ta krabel Nan ta keda krabel krabel bai bek bai pasa malu paso e e system rondó di nan tampoko no ta duna nan support. Sosten, ja. Anto mayoria be nos tambe eigenlijk hendenan ku Na nan bida. Ku no ku no a pasa den dje ta wak e otro. Hopi hende ta mira of ta puntra e e víktimanan di van hey dikon bo no sali? Sin keda para ketu ku e kos no a kuminsá ayera, ta un un proseso hopi hopi largu, anto te ora bo a bin wowo ya bo ta bo ta mas ku lat kaba. Anto esei hopi hende tin ku tin ku tene kuenta kuné tambe. Banda di esei mi tin un un ya mi tin un eksperensia komo komo polis na Kòrsou, eksperensia ke keda serka semper serka mi. Nos a haña un melding tres dia tras di otro. E mesun kas, mesun hendenan, mesun hòmber, mesun muhé. E promé dia, komo ya, komo polis bo ta bai, bo ta bo ta bo ta hasi bo trabou. E señora, e mucha muhé a bin bin warda, el a duna si a nos, pasobra nos a handle asina. Na, e siguiente dia, bisia ta yama polis, bo ta bai mas kouteloso atrobe, bo ta bai handle hopi otro, bo ta purba di hasi bo trabou. Nos a bai ke e mucha hòmber, E señora bin bin warda, trek su ke su keho in. E di tres dia nos mester bai tu bai wak su bida sin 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 bai wak su kurpa sin bida. Ja, ja, ja. Ami ke añadi esei hopi be ora e trek in bèrdat ta peer pressure di famia no. Tambe. Mama dje meneer ta kai dja den, e rumannan ta kai dja den komo ku hasi kos ei ta inhustu. Anto. Tambe mi kier a bisa acerca tambe hopi be mamanan, mamanan, anto nos sa con Corsou ta mama yu homber ta tur cos, bo ta bay cerca bo suegra bo ta conte kico ta pasa e ta defende su yu. Bo no ta e support, nun hende no ta bisa e e meneer bo sa kico e locual cu bo ta haci, bo sa mester yudansa, bo tin cu stop e coki pasobra nun hende ta e e hende muhe pa con fuerte nan ta den e caso specifico aki Seka suegra, ruman ku famianan no ta haña e sosten. Mayoria bia nan ta pará nan so, nan ta keda desolá, nan ta haña tur e preshon di mundu, mane Dairon ta bisa, anto e bo ta haña nan ta bai bèk trèk e kos ei in. Anto e morto ta kai, bèrdat? E morto ta kai. I tambe, ya, e miedu, e miedu di represaya, sigur na Kòrsou. No, no lubidá ku Kòrsou ta un isla hopi chikitu, tur hende konosé otro. Unda ku bo bai, tur hende ku konosé bo, ya, esei, esei tambe ta, ta un guera. Sí, anto loke bo ta mira tambe Dairon ku aki na Kòrsou hopi di nos víktimanan ora nos yega na un fase ku nan nos tin ku saka nan for di pais. Nos tin ku manda nan otro un kaminda pasobra atrobe e tweede lijn ku ta e nazorg nos no tin esei drechá ainda. E ta pone den den e plan nashonal pero ainda no a implement'é, nan no a prepará ainda. Dor e hopi di nos hendenan ora nan kai den e parti aki di domestic violence anto e kos a sali for di man, mester a saka nan for kas. Nos tin ku saka huntu ku aliansa anto nos mester a saka hopi hende for e pais pasobra tin ku bai deprogramá e persona ku ta e víktima, deprogramá e muchanan ku esei no ta the way of life. Anto riba nan por siña otro, anto pa no bai buska love kaminda robes atrobe, bo le kai aden. Pa once and for all nan sali mes mes for di e domestic violence, anto pa nan tambe por konosé e señalnan. Kiko mas nos falta, Geraldine? Nos nos eduká of reeduká i konsientisá nos hende mas, nos hendenan, pero kiko mas nos falta? Mi ke tambe pa e kuerpo polisial bini un team speshal, aparte ku nan ta hasi otro kos tambe, pero un team ègt speshal gericht, na Merka nan sa yama nan Special Victim Unit, speshal pa domestic violence, speshal pa den e team ei mes pa mucha. Special pa victimanan di rape tambe. Un otro un topico por cierto cu no ta wordo papia mucho na Corsou pasobra segun nos no ta sosode kinan, pero e ta sosode. Anto mi ke pa tin un team special, hendenan binchi afo educa un grupo di polis cu tey caba of un grupo cu ta den opleiding y duna nan e special assignment ey cu ora Víktimanan yega, bo ta wòrdu doorgeleid na e grupo, e unit ei, anto nan ku a siña X plus Y Z acerca sa kon pa handle ku bo, sa pa konosé señalnan i sa kon pa geleid bo door na otro otro instanshanan pa sigui ku bo. Ki mi ke bisa kesei? Mi ke bisa pa ora e víktima yega, no ta importá kiko e bisa, pero den momento ei mester Bai kuné ku e su yunan, anto no mand'é e kas bèk. No mand'é e kas bèk. Mi ta, mi ta E trèk en tambe, bolbe papia kuné. E mester por motivá dikon e ke trèk en, fo'i di unda e kos i ta bini. Anto saka, ten'é gewoon un par di dia apart pa sa kiko ta e kuantu tempu e kos aki ta tumando lugá. Anto riba mester hendenan ku a train un tiki mas. Aparte ku bo a den bo opleiding, pero e mester ta mane un spesialisatie ku bo ta bo ta pasa den, anto abo sa ora e víktimanan aki bini, nan mester bisa bo dos palabra òf bo ta mira nan djariba te abou, anto bo sa kaba, bo a mira e señalnan, bo sa ratu kaba what's going on. Pasobra hopi di nan tin bèrgwensa tambe. Dus ami ta haña esei nos tin ku boga p'e. Aparte ku nos ta bogando pa shelter, pasobra no tin kaminda pa nan, pero nan no por keda den shelter resto nan bida. Pero e e e parti vital, e eerste lijn ei, ami ke boga pa un special unit of whatever, ku polisnan ku a specialisá un tiki mas a profundo den e e víktimanan aki anto pa yuda nan. Mi ta mi ta smile mi tende esaki. Mi ta smile mi tende esaki paso e preta ku bosan dos mes no konosé otro paso Wiesken nos ta papiando ku un hende ku ami a kere na 2016 lo tabata nos próksimo minister di hustisia pero lastimamente kesei no a bai dor anto Geraldine Dairon Wiesken. Den su ekspertisionan a papia ku delaster un mandatario den último dies añanan aki ku a bishita Hulanda i parlamentarionan pa ban hinka mas kos den nos kuerpo polisial. Pero lastimamente ku tur lokual ku el a hasi pa hustisia na Hulanda kinanan no ta rekonosé e komo un yu di Kòrsou ku stima pais ku ke yega bèk. Enton mi sa ku e no gusta pa nos ku ta su eks koleganan militar bisa esaki pero mi tin ku mishi kuné awe pa nos hendenan komprendé ku tin yu di Kòrsounan ku nan kurason ta bati riba e topikonan aki pafó di Kòrsou. Wiskens tin e ekspertisio ku e por duna e kursonan aki na nos polisnan awor aki. Pero lastimamente nos minister aktual di hustisia a hise pone un banda. Segun mi e ultimo, mi ta basta bon den den file, segun mi e ultimo persona ku Dayron a papia kuné, mi ta tin su poder poko dia na aki riba, nan e wak si mi tin ainda, no, mi tin e mas. Tabata ku parlamentario Calmes. Si tabata e Calmes, ultimo ku mi papia berdad. kuné. Sí. Pero wou mi, pasobra e konanki pa nos logra nan, nos mester politika, nos mester maneho. Anto Anto ojalá ku nos por yega na un dia. Bo sa, es, es, esei ta jammer, no? Anto esei ta e, e prioridatnan ku, ku um, e prioridatnan ta, mi, mi, mi no ke bisa ke no ta bon hasí, pero e prioridatnan gewoon no ta den balansa. Anto Sí. si bo no focus riba uh, víktimanan, bo no focus riba bo muchanan, pasobra nan tambe ta parti di e totalidat, Bo bo ta haña bo mañan ku Dios ke ku un gemeenschap mank. E no ta kompleto, pasobra mucha hòmbernan ta sigui pensa, anto un par di mucha muhé tambe ta sigui pensa ku bo tin mas di abusá, anto hasi kiko bo ke ku e e persona maltratá mucha, het gebeurt tòg niks pasobra e no ta prioridat. Anto den e totalidat E parti aki tambe mester bin den den e e programa. Pasobra bo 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 ta traha un banda so, pero en otro un banda bo bo ta helemaal fo'i balansa. Enton si bo no ta den balansa, mañana nos mañana ku Dios ke nos tin un komunidat mankaron. Ja. Na e komunidat ta ta kanando mank basta un par di aña kaba. Basta un par di aña kaba. Um, mi mes a start dia nos a kuminsá e, e, e proyekto aki huntu ku Nasha. Mi mes a start un kampaña, Geraldine, ento e kampaña ta enserá, manda mi un film di 30 sekonde di kon abo ta konta di violensia doméstiko òf kon abo ta mira violensia doméstiko. Manera ku Javier ta bisa hoy, e ekspertise ku mi tin, mi tin un par di kontrolgroep pa wak kon Kua hendenan kon nan ta reakshoná? Lastimamente, lastimamente, un grupo ku ami ku Javier mes ta den, bo ta mira ku e prioridat no t'ei paso e ta ver van mijn bed show. Òf nos no ta papia di dje, òf si bo si bo hasi algu asina bo no ta konta mas. Anto tin otro un grupo ku ora bo papia riba e nivou aki ku tin mas hende den dje di mas regio òf di un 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 sierto generashon, nan ta bin hopi na dilanti paso pa nan e ta e ta e ta e ta belangrijk. Banda di esei no ta ku antiano so mi ta drai, mas si ku un par di otro kultura i maña bèrgwensa. So e cultura, e otro cultura nan a resoná den menos ku den menos ku 10 minuut, ya mi ta tin 50, 50 di di e e e e film ei. Anto den e controlgroep nan mi ta kere den dos siman maya un. Wow, Es wow. decir, e ta e ta alarmante, awor ta kosnan ku nos tin ku kolekshoná data, mi ta kolekshoná hopi data, so esaki ta un dje datanan Ta kosnan ku nos por mustra ku ta, ey, esaki ta e feit, esaki ta e feit. Nos ta mira ke ta malu, nos sa ke ta malu, pero dikon nos no ta move riba dje? Dikon nos a wara, manera nos ta bisa tur bia, ora baka hoga na pos, pa nos purba sak'é. Si bo ta mira ke baka ta kana bai pos, kuminsá, kuminsá hasi algu n'e baka òf n'e pos. Sí, e ta netamente loke bo ta bisa. E respons so ta bisa bo, anto bo bo ta kolektando bo data hopi bon, e respons so ta bisa bo kuantu edukashon mas falta, kuantu ignoransia tin riba e tereno aki. I nos tin mes, nos tin nos mes hendenan ku ta Ku ta bas den e tópiko aki. Paso un bes bo kom, nos kuminsá, nos ta kuminsá buska hende ku ta riba e tópiko aki, anto bo ta mama kuminsá netwerk. Anto mi ta mira ku ei, nos mes tin e ekspertisa den kas. Nos mes tin e, manera Javier ta bisa hoy, un òf otro manera nos ta wòrdu botá na banda òf nos ta. Nos ta bin ku e funshon di hende òf stul di hende òf òf kiko ta di hende, pero e esensia ta, no ta e funshon, no ta e esensia, e esensia ta e kultura, loke ta pasando na Kòrsou, mester mester hasi algu kuné. Anto e no ta pasando na Kòrsou so, e ta pasando rònt rònt mundu. Di manera Geraldine a bisa, Covid a bota mas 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 gasolin riba kandela. Sí, sí. Loke ami ke añadí einanan ta ku dies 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 Kòrsou a bira pais outónomo den Reino, pero e mindset no a bira outónomo. Anto e pais ku ke ta outónomo bati pechu, ku no ke pèrdè su statut, ku no ke ta ku tur eseinan aserka, E mester traha riba tur e facetanan ei, no e parti financiero so. Pasobra si bo no invester den humanidad, bo no tin nada. Si bo no educa nan riba tur locual cu ta pasa den mundo aki, nos ta keda un pueblo atrasa. Anto, i hasi uso di bo mes rekursonan. Anto, bèrdat, mi ta haña yammer ku tin tantu ekspertisio lokal, yu tera, anto ku ta ni ni ke hasi uso di nan ekspertisio riba sierto terenonan. I por sierto, manera mi ta komprondé di bosnan riba e tereno aki, ami si ta aplaudí tur yu di tera ku ke aportá, ku por ku por yuda informá, eduká, pasobra by the awor aki mas siña, si bo ke kambio, bo tin ku kuminsá, nos mes tin ku kuminsá organisá nos mes. No sinta warda riba nun gobièrnu, nun minister, kuminsá organisá bo mes rondó di nan numa, anto ora bo ta kla bo ta dal e muraya basha abou tin un muraya nobo pará su tras. Sigur, sigur. Nos ta pendiente, un bes ku nos ta bin haña un persona ku a pasa den abuso relashonal ku lo bai join nos den e kòmbersashon, manera mi a bisa kaba na inisio, e lo no tin su kámara sendé, modo ku asina nos por dun'é su protekshon nesesario. Mi ke pidi nos hendenan meskos ku ora nos tin programanan polítiko, meskos nos tin programanan ku Bertha mi bisiña, su nan share e programa aki tambe. Mi ta mira ku programanan aki wòrdu mas ménos di share ku e programanan ku mas tópikonan aktual, tópikonan di jeitu manera mi ta yama nan. Pero mi ke pidi nos hendenan pa share esakinan tambe pasobra nos mester ta mas yuda den e parti di konsientisá nos hendenan riba e tópiko aki. No ta un tópiko ku nos ta riba dje tur dia, no ta un tópiko ku nos ke papia riba dje tampoko. Loke ta hopi importante ami ta haña den den e tópiko aki, ora ku bo pasa den e e problema relashonal, sea tin e parti físiko aden òf e parti mental den dje, ku bo haña yudansa pa bo tambe splika i yuda otronan kon pa sali for den e kosnan aki. Anto, hopi bes e kultura di bèrgwensa ta asina haltu serka nos ku nos no ta nos no ta papia, nos no ta bisa, nos no ta splika. Pero ban sali yuda otronan. Pa nos por skapa di e kosnan aki nos tin ku yuda otro, nos tin ku eduká otro. Edukashon ta tuma lugá na skol, edukashon ta tuma lugá tambe ora nos ku nos kòmbersá i splika otro kon e kos por ta otro. Pues, bosnan ku ta sigui nos tur dia, bosnan share e programa modo ku mas hende ta haña esaki mira, anto Asina nos por konsientisá mas hende i kisas nos por konsientisá esnan ku ta den e funshon sintá tambe pa tuma desishon ku he pa wak kuantu hende ta share e programa aki, wak kuantu hende ta interesá den e tópiko aki ku mendenan tambe mester hasi algu mas dia posibel. Geraldine, abo ta sinti, bo a bisa e palabra prioridat aworati. Kon nos ta hasi hasi un tópiko asina ki prioridat na Kòrsou? Anto mi ta menshon'el dikon Nos ta na dia 29 awor aki, awe na un luna, of un menos ku un luna, nos debe kuminsá tende mas di partidonan polítiko paso e e e e kiesreglement ta e e inskripshon ta sera, ke men di nos nos por yega por ta un otro kaminda ke tópiko aki tambe awor aki. Pero kon nos ta hasi yega einan bo ta kere? Bon, danki Dios pa social media, nos nos por hasi hopi ku esei, anto manera bo mes a bisa un beki nos ta bai tin elekshon, hopi lo pick it up, pero importante ta pa no pick it up so, hasi algu kuné. Pero mi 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 sa ku nos mester politica on on the long run, pero mi ta kere e poder mas grandi ta den kada un di nos nos man mes. Anto huntu ku Aliansa mi a mira hopi kambionan dor di willingness pa trese cambio. Anto asina bo bo ta yega na ya na porta di e politico cu bo tin mester tambe paso A bin par di kambio hopi chikitu, pero en mas kambio ta nesesario, mas konsientisashon ta nesesario. I kon nos ta yega einan? Sigui hasi, sigui pusha, no stòp di pusha, sigui papia, pasobra nos nos tin nos nos libertatnan fundamental ku nos por papia, pero Nos mester yega asina un kaminda, na un kaminda ku nos por sinta na mesa, anto papia ku e ministernan konserní pa nan sa kiko ta pasando den vèlt. Pasobra na fòrti sintá so, anto skuchando bo konseheronan so bo no sa nada, bo ta blind. Bo partnernan ta mester ta esunnan den veld tambe. Yama e organisashonnan i sinta ku nan na mesa, anto bo bo tin sigur ku bo a skucha tur hende, bo tin sigur ku bo por hasi e e asuntu aki prioridat i no wak so Kòrsou, wak den regio, rònt mundu. Tur e tur mayoria paisnan tin programa abuse is not okay, nan ta translate na nan na nan sistema, den nan kultura. Pa trece dilanti y nos algo importante ta cuminsa na scol, cuminsa cu nos muchanan pasobra ta nan ta e futuro, nan ta esunnan cu por bay pensa otro y actua otro y tuma otro decision. Anto drenta por di scol mi ta kere eynan lo bo yega na e cambio di mas esencial cu hamas bo por yega. E topico aki mester drenta scol. Sigur, sigur. Laga mi bisa ku ainda mi no a papia ku nan, pero mi ta bai menshoná aki riba nan. Ma mi ku Netty a papia siman pasá. Nos ta bai ofresé Bos di Hubentut un espasio riba nos plataforma pa un bes pa siman nan hasi programa di e plataforma aki. Pasobra hopi hende ta vòlg nos, hopi hende ta wak nos, anto nos ke duna esei komo un granito for di Hulanda kinana pa nos por kontribuí ku nos hendenan inana Kòrsou. Ku ora nos pasa e fase ku e programanan ku nos tin planiá aki, lo mi ke mantené tipo di tópikonan aki tambe riba nos plataforma. Anto, pensando bon, mi di bo esaki ta pasa e mihó mishon ku nos por aserká, por ta awor Sheila ta tendé, ta Bos Hubentut, pasobra no solamente ku nan ta den fil tur dia, pero nan tin e hóbennan. Anto ami ta keda krea, mi ta keda krea hende pa futuro. Anto nos ta konsientisá e homen riba e tópiko i who knows, por ta for di e programa ku nos saka un periodista mañan ku Dios ke tambe. Dus esei ta mi mi afiliato. So nan, nos tin e e próksimo invitado huntu ku nos. Nos tin señora Elizabeth ku ta bai kòmbersá ku nos. Mi kere pidi el si por a habri su mic anto pa e duna nos su eksperensha, su konosementu di entre e tópiko aki pasobra no tin nada mas mihó ku konsientisá hende ta dor di papia ku esunnan ku a eksperensiá esaki. Mi ta sali drenta bek so mi ta tende boso atrobe. Ok bon. Señora Elizabeth, welkom, bon bini ku nos. Danki pa bo balentia ku bo kere papia awe ku nos. Kon ta bai? Ok, bon dia Torene. Sí, ku mucho gusto lo mi ke ku mi ta partisipá awe pa support i at duna aviso i mi eksperensia propio na otro víktimanan. Tur hende, espesialmente nos hende muhénan. Ok, laga mi, laga mi kuminsá. Kon bo tabata sinti ora bo tabata den e situashon aki? Sorry, un bia mas? Kon bo tabata sinti ora bo tabata den e situashon di abuso relashonal? Ora ku den momento ku mi tabata den e situashon aki, mi tabata mi tabata hopi konfundí eerlijk bisa, mi Pero mi mes como persona, mi ti mes mi tin mi yunan tambe, dus como mama bo ta pensa pa nan tambe y bo ta cuminsa twijfel, bo sa cu bo tin cu, bo no ta pensa pa bo so na e momento ey, bo ta pensa tanto pa bo y bo yunan y tambe bo tin famianan rondó di bo ku no ta tur ora bai ta supportive kompletamente. Anto nan hopi bia bo ta haña bo ku hendenan riba kaya ku ta bisa bo sí, pero wak kon bo por hou vòl, por ta pa e muchanan lanta den un famia ku mama i tata i pa nan ta oké. Pero bo mes komo persona ta sinti bo hopi hopi horibel, hopi insigur. Bo no sa kon e kos ta bai kaba, bo ta haña gevoel di miedu, bo ta haña hopi sintimentunan miksto. Anto komo mama un bia mas bo ta purba di cover esaki i purba sigui i bo sa bo ta purba, bo ta keda purba otro opshonnan keriendo ku bo por drecha òf kambia e persona aki òf e situashon. Pero esaki no ta e kaso. I na e momento ku mi a realisá ku bo sa si bo yunan no ta bon, si abo no ta bon kon bo por ta pa bo yunan ta bon? Pasobra hopi biende ta bisa basta e muchanan ta ok, bo tin e tendensia di bisa komo mama bo tambe ta ok, pero no ta bèrdat, pasobra e muchanan por sinti, e muchanan por sinti i dado momento ku bo ta tapa na un of otro momento tur kos lo sali, lo bo lo bo explode. Dus lo bo no por want'é mas, anto sin ku bo sa inkonsientemente bo ta saka esaki riba otro personanan inosente ku ta bo yunan tambe, ku no ta lokual ku bo ke. Dus mi ta bisa imposibel ku mi mes ta bon, ku mi yunan ta bon, anto ami ta asina aki. Pa tur kos ta bon mi mester ta bon pa mi por funshoná i duna un komportamentu, dus mihó mihó sistema, manera di papia i anda pasobra bo tin stress, bo ta nerviá, bo ta saka esakinan. Dus e ora ei mi a bisa ku no, mi tin ku hasi algu. Ya, ya, comprende. Um, na mi, na mi bisa, esei ta nifiká ku esei a pone bo disidí ku bo ke sali for di e situashon i nanan. Awor, um, Korekto. si, Kiko tabata e promé pasonan ku bo a tuma na e momentu ei? E promé pasonan ku mi a tuma, mi a kuminsá subi online kon Google, mi a kuminsá papi'el ku hende di konfiansa pa mi por wak kiko ta e pasonan ku mi por tuma. Pasobra n'e bayendo bèk riba e pregunta promé, Na e momento ku mi tabata den e situashon ku bo no sa kon pa bo sali, mi tabata sinti mi manera den un prizòn sin yabi. Pasobra bo no tin, bo no sa unda bo tin ku ki stap bo tin ku tuma, unda bo tin ku bai, ken bo por serká, ken lo tuma bo na serio òf kiko bo por hasi. Dus m'a papi'el ku otro hende di konfiansa, anto kuminsá search, buska un ke otro pa mi por haña un way out. Pasobra ora bo ta den e situashon no ta fásil pa bo sali, teniendo kuenta ku bo tin pareha ku ta menasá bo ku bo mes persona òf ku bo yunan, bo ta haña duda, dus si bo tin ku sali, bo tin ku sali na un manera sabí i hopi konsiente kiko e resultadonan por yega na dje. Sí, mi comprende bo. Bo a menciona diferente bia palabra yunan. Kon e muchanan ta reacciona riba tipo di casonan asina aki den bo den bo caso? Como ta bisa ok bo sa esaki por ta lo mi mes por haci el e otro of kon lo bo conseha hendenan pa atende cu parti di yu ora nan tin yu anto nan ta den situacion asina aki? Bo sa ora ku bo tin, ora, bisa bèrdat, ora mi tabata den e situashon, e ta hopi, e bo no ta ègt, por dor ku e ta afektá e muchanan, pero bo no ta ègt mir'é si un otro hende no bisa bo. Na es momento ku mi a sali, mi a mira duidelijk Kon afektá mi yunan tabata di e situashon aki? Dus si un hende afó no bisa bo ey tal tal kos ta bayendo fout, anto bo no ta realisá. Ami toevallig mi ta tin un di mi yunan tabata bai psikoloog, anto e despues e otro tambe ta tin ku bai psikoloog, anto un di dos ku ta tin ku bai psikoloog E psicoloog a prácticamente conta mi mi bida a través di mi yu chikitu. Un psicólogo, un hende ku nunca m'a conoce. Anto esei tabata un di e wake up callnan ku Rosé, tende ki tin algo ta pasando. Bo tin ku hasi algo. Ya. Pero bo a bisa un cosa importante que nan a bo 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 yunan a bai psicólogo ta nifica cu bo a acepta e yudansa tambe pasobra hopi bia nos ta den situacion pero nos no ta acepta e yudansa di un profesional pasobra nos ta bin for di un cultura nan mi bisa el asina aki dueño tin nada di bisa den mi cas. Mi esei Bo ta sa, hopi hopi mi importante cu bo tambe. acepta. No, sigui bisa numa. Bo sa, bo sa esei ta, mi no ta bisa cu mi. Ami a reakshoná presis di e manera ei, pero na promé instante di e situashon mi tabata tapa hopi, pasobra komo hende muhé bo ta pensa i kasá ku abo tin ku solushoná bo problema, bo no tin ku hiba bo problema ifó pa yun hende pasobra hopi chèns nan no por yuda bo òf nan ta bai papia riba, bai komentá. Dus no ta tur ora ku bo no ke hende tin nada di bisa, pero pa evitá e kos ta publiká ifonan, anto e hendenan no ta yuda bo. Nan ta papia ariba mas ku nan yuda bo òf hasi e situashon mas malu ku e ta. Anto bo ta pensa, ami tabata pensa ku tabata mi responsabilidat di korigí i drecha mi bida i no otro hende, pero no ta asina. Paso tin kos bo mester di yudansa riba e mundu aki, di otro hende. E persona ku bo tabata kompartí bida kuné e tempu ei, e tambe a aseptá yudansa? No, e nunka a aseptá yudansa pasobra e tabata pensa i e ta pensa ainda ku e no a hasi nada robes. No comprende. Sí, sí, un, un, un lástima, pero mi te kere ku Sí. al final, entonces mira, mi te wak Geraldine, segun mi, si nos tur dos banda no, no, tuma, no acepta ayudansa de difícil, bo ta keda un camina pegá einan, toch? Sí, bo ta keda pegá, pero hopi be e agresor tambe ta sali, ta por ta sali for di un famia ku ta esei el a mira, ta esei el a krese kuné, ta esei e sa. Anto vooral si e su famianan tambe duna e support den lokual ke ta hasi, ku no ke zi onder ogen ku nos tur mester di yudansa, abo den bo pensamentu mi no hasi nada malu, ta normal. Anto e peliger ta ku E e promé relashon ku bo sigui kuné despues di esun ku bo a kaba kuné ku a kore listi bai laga bo, e e komo ta bisa e e abusu ta sigui. Anto importante den e verhaal ku mi ta tende di e señora aki ta ku kon su yunan tabata a opservá i tabata sa mas ku e hamas por a pensa. Tantu ku si mi komprendé e señora bon ta tapa tapa tapa. Muchanan a mira y danki Dios e muchanan por a bay un psicoloog. Nan a nan a vocifera kico nan ta mirando mas cu mama cu tata cu cualkier hende por a pensa. Dus stilletjes nan tabata sufri sino e no por a conta. Dus einan bo ta mira ku mucha ta mira hopi i si bo no saka e muchanan for di e ambiente aki, nan tambe ta sigui ku e sirkulo visioso aki di ta futuro muchanan ku ta bin abusá di hende muhé. Dus e ta e ta opmerkelijk, pero laga nos spera ku e yunan aki ku kuné ku nan e e e E sírkulo visioso di abusu ta pasa paso dor di yudansa nan tambe ta hañando yudansa, pero nan sí ta mira e kosnan pa loke nan ta, anto nan sí ta haña yudansa. Mi tambe kere bisa algo, Elizabeth, mi ta yaba un hopi balente ku bo a bin dilanti ku bo ku bo historia. Nos mester mas hende asina aki tambe pa mustra ku un ta un ta un ta un ta fin di mundo, no tin bergwensa, bo papia over di dje. Tante bo no papia, Correcto. tante otro hende no sa, nan no por yuda. Mi ta tin un pregunta pa bo. Sí, Si bo por a bai seguramente sí bek, ta. sí. Sí. Mi ta Ta kere si, menshoná sí. algo promé ku bo pregunta, despensa Sí. di um, lokual ku Sra. Geraldine a menshoná ku hopi bia des e otro un banda di e kas aki, e banda di um, ku mi pareha por ta esaki, e la lanta kuné i el a mira. Anto si nan no haña, nan no habri nan mes òf un hende papia ku nan, nan no ta, nan no por wòrdu yudá. Pero ami mes por bisa mi mes personal, mi a eksperensiá e abuso doméstiko nan ta bisa di hende muhé pa ku mi propio ouders. Mi a mira esaki, pero esaki a afektá mi di un otro manera, ta p'esei mi por tabata sa tambe ku ta na momento ku ku esaki ta momento ku bo tin ku sali, pasobra mi sa kon leu e por yega i kon fout e por kaba. Anto esaki a afektá mi di e manera di konsientisá mi ku ora ku bo mira e situashon aki ta yegando asina leu, bo tin ku hasi algu na dje pasobra e no lo bai mehorá. Dus mi ta kere esaki ta sinta na kada persona, anto kon fuerte bo ta mentalmente i sigur di bo mes. Ku no ta tur bia, e mayoria bia ta asina, pasobra a base di mi eksperensia bo ta komprondé hopi bia e víktimanan ta un patronchi den famia e ta no, ku e ta bolbe ripití. I ta yega un momento bo tin ku para fuerte bisa ku bo sa ami si no ta bai aseptá esaki, e ta para aki. Pasobra e e no ta fásil, dus mi ta papia e kosnan na momento ku bo ta papia ta papia fásil pero e no ta fásil. Tur e kos aki ta sinta na bo mente i Dios siguramente den dje pa bo por tuma e desishonnan korekto. Paso si no e asina e ta sigui bo no ta dunando un bon voorbeeld tampoko na bo yunan pasobra nan ta lanta keriendo ku ta asina ki mester ta i nan ta bai hasié ku otro yu di hende tambe mesun kos i asina i asina e kosnan ta sigui. Sí, pasobra ta esei ta e voorbeeld ku nan haña na kas. Korekto. Sí. Mi, mi pregunta tabata si bo bai bek den, den pasado aki. Um, bo bai bek den pasado. Kiko otro lo, kiko lo bo hasi otro anto ki ora? Lo mi no a permití e kosnan yega asina leu, lo mi ta Awor aki mi ta mas konsiente di tur e red flagnan, e señalnan ku hey, algu no ta bayendo bon, bo no por sigui. I sa i awor aki mi sa tambe ku bo no por kambia un persona, dus si mi por a bai bèk i tuma un desishon lo mi a sali mas trempan i lo mi pa protehá mi yunan, pasobra mi no a haña ku mi a N'e momento ei p'e temporada ei mi a protehá mi yunan, paso dor di sa di haña sa despues kon afektá mi yunan a wòrdu afektá e ta e ta duel mi komo mama. Pero grasias na Dios nan por bai psikoloog i a haña yudansanan profeshonal ku awor aki nan ta mas mihó. Des si mi por a bai bèk den tempu lo mi a sali hopi mas trempan. Hopi mas trempan. Ok. Yeah. Di mi banda un koko mi por bisa pa un mama proteha su yu, e mama mester proteha su mes. Korekto. Sí, sí, esei ta sigur. A mi tambe kier hasi e señora un pregunta, no? Mi kier a puntra e señora, uno, E situashon ki a dura largu, anto mi mi ke puntr'é tambe si rondó di dje el a haña suport serka su famianan. Pasobra nos nos sa ku hopi bia e situashon ta wòrdu bagatalisá dor di bo mes famianan òf dor di hende rondó di bo. Mi kier a sa den su eksperensia kon esei a bai. Den mi den mi kaso mi tabatin mi no tabatin suport den momento ei di famia pasobra nan mes ta pensa ku nan tabata pensa mas pa e muchanan dus ku no ta healthy pa e muchanan no tin mama i tata i den mi banda mi a haña suport di amiga i amigu. Dus ta tabata un cuestion di aparte di e ta duel mi cu na e momento ey e famia no por tabata support pero como mi mes tabata un persona basta fuerte y tambe e support di mi amiga y amigo hopi yega na mi a steun mi pa mi dal e stap y pa mi por bay pa un mihor bida pa pa mi cu mi yunan. El a dura largo, pero al final di cuenta e tabata worth it. Anto despues di henter e trayecto, mi famianan a realisa cu mi a tuma e decision corecto, pasobra despues nan mes por a mira ki tipo di persona e meneer aki ta. Ja, ja, ja. Ki bo, ki bo conseho lo ta? Oh, sorry, Sí. Javier. No, dal bai, sí, e pregunta, sí, e nami que E pregunta mes, sí. Sí. Ki bo conseho ta pa e persona ku ta pasando de cosa ki awor aki? Mi conseho, prome conseho ku mi por bisa nan ta confia den Dios, reza hopi, pidié sabiduria i konosementu for di bon i malu pa bo por dal e promé stap i ounke bo no tin supòrt di e hendenan mas speshal di bo banda tene kuenta ku n'e momentunan ku n'e momentu ku bo ta pasando den e problema no ta e famia of e amigu e amiganan ta pasa den dje, ta abo komo persona i si bo tin yu ta pasa den dje. Dus hamas nan no lo sa Kon bo ta sinti bo na e momento ei? Pasobra hopi biene por bisa, ay, mi ta imaginá, mi ta komprondé, pero bo no por imaginá i komprondé si bo no ta pasando aden. Dus wak pa bo mes, focus riba bo mes i pa ku si bo tin yu i pa bo yunan i dal e stap i tuma e desishon korekto. It doesn't matter kon duru e trayekto ta pa bo yega na pa bo succeed, no give up. Djis keda kòrda ku nada no ta pa semper i una bes bo a dal e stap, e kaminda ta hopi trubel. Pero bo sa ku na final di dia mesun kos ta bisa despues di awaseru tin regenboog, bo regenboog ta yega. E ta yega i no preokupá pasobra tambe mi sa ku tin ora e pareha por menasá bo ku bo ta hasi kiko, pero tene kuenta ku e ta menasá bo ta juist pa bo no tuma e desishon pasobra ora bo tum'é bo sa e sa ku bo no ta den su gara mas. Anto eri e no tin kòntròl, pero e ta hus'el e kontrali riba bo ku si bo tuma e desishon, e ora ei e ta bai hasi kiko ku esaki di pa dus por ta kaba ku bo bida òf hasi bo bida imposibel òf ku bo yunan. No bai tras di e kos ei pasobra e no ta bèrdat. Na e momento ku bo tuma e desishon e ta pèrdè kòntròl di bo bida ku e ta kere ku e tin riba bo. Dus no give up, confia Dios y focus riba bo mes y tambe pa cu bo yunan. Y wak cu al final e regenboog ta sali pa abo y bo yunan. E prome stap cu bo a bisa ei, duna e un nomber. Si bo ke mi yuda bo, busca yudansa. Papia over di dje, bisa un hende. No keda, no keda bo so. Laga un hende sa. Busca yudansa. Of bel Geraldine, bel Dairon, bel Javier, nos t'ei. Sí. Busca un Sigur, hende. sigur. Sí. Ah, mi tabata describí mi promé stap como mi tabata describiéle ku mi ta pará na un pir, anto tin un laman ganchu, pero e ta suku. Pakiko e ta suku? Pasobra niun dje personanan ku por yuda mi, mi no konosé nan, mi no sa nada di nan. I mi tin ku djis bula i konfia ku tin klaridat i bounan i lo mi wòrdu yudá. Así ta sowieso Fundashon Aliansa Geraldine te ei e de nei nan te ta pesei pesei nos te pesei nos te Korekto, pero nos na ta resulta momento ku bo all in no all. Sí. No, mi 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 ta Korekto. comprende, mi ta mi ta comprende. Pero sa Tur hende ku ta skuchando aki, tur hende ku sa di un hende òf ku ta pasando di e kos òf ta ta duda ku nan ta pasando, sa ku bo no ta bo so. No. Sa ku bo no ta bo so. Tin Korekto. kaminda pa bai. Si bo no ta kere, tuma kontakto ku Javier, tuma kontakto ku Dairon, tuma kontakto ku Geraldine, nos ta pusha bo den e kaminda bon. Sigur, sigur. Yes, yes, Correcto. yes. A mi ta bisa ta bon pa publica tur caminda of pa pega por ta um, un advertisement vooral den supermercadonan pasobra un di camindanan cu tabata mi escape tabata dus ami personal tabata ora cu mi tin cu bai haci um, compras. Anto mi ta bisa manera paso como persona dus n'e momento cu bo no conoce un hende e publicacion ta ifonan pero tin hendenan aki nan telefonnan ta wordo kita for di nan. Nan no tin acceso na social media. Y dus si nan por haña manera un poster, algo bo sa riba caya of den supermercadonan por ta caminda tin por ta um, job offering of un caminda visibel, e ta bon pasobra tin dje persona ki nan telefon, tablet, whatever ku nan por comunica di pafó ta wordo kita for di nan. Sigur, sigur. No, tin, tin, tin diferente kos ku nan hasi. So, tin mes mi no por bisa tur aki riba, pero aki rato lo mi papia ku Geraldine. Tin tin hopi, tin hopi, er zijn meerdere wegen die naar Rome leiden. Asina nan ta bisa. Juist. Esei tin tin manera. Pero tin nan Correcto. tin bidilanti. Hopi, hopi Nan danki, a yega. Elizabeth. Di bera bera. Hopi, hopi danki di binilanti. Nos a kana Ah, yega ora. nada. Sí. Tin hopi kos mas nos tin papia riba dje. Nan mi gradisí primero òf despedí primeramente di Elisabeth paso mas ku klaro manera nos a bisa for Jumpan e ta no ta sali ku su kamara pa e privasidat nesesario pero danki pa bo balentia danki ku bo a konfia den nos tambe paso te akinan sin da nos niun sa ken bo ta ke men ta un apresio enorme Nos ta haña pa bo ku bo a sali i splika esaki awe i mi ta spera komunidat siña for di lokual ku bo a a splika aki. Esnan ku ta pasando den tambe siña den for di lokual ku bo a splika i sali buska yudansa. Elizabeth, masha danki. Sí, danki. Masha, masha danki. Mi ta ke yama un danki special na boso y specialmente na Geraldine pa su yudansa y tambe na e instancianan si nan ta scuchando cu ayuda y pa sigui cu e bon trabou. Sigui cu e bon trabou pasobra e ta e prome e ta bal la pena y e ta pa un bon causa y pa mehora bidanan di famia y concientisa otronan. Sí, correcto. Ok, masha danki, chao. Bon. Ayo. Ok, Bon, bon, feliz dia. Ah, mi ta sumamente contento di scucha e dama aki papia. Mi ta kere cu ta bale la pena pa nos sera programa cu su palabranan. Anto mi ta gradici Geraldine tambe pa tabata parti di nos programa awe. Geraldine, mi no ke bay largo, sino. Alsjeblieft. Mi no ke bay largo, sino. Javier, dia bo stay mi, dis laga mi sa. Mi ta bay laga bo sa, pasobra mi ke papia ku bo riba e situacion di vluchtelingennan na Kòrsou. Mi sa ku bo a dediká hopi ora di dje, anto mi ta kere un tópiko. Na mi konta bo un tiki privá, pasobra ami papia kos ku masha habrí mes, pasobra nos a pasa riba e drempel aki. Mi tin un hòmber, un saludo p'e, mi tin un hòmber chikitu stimá, anto su mama tabata ilegal un tempu na Kòrsou, hopi aña pasá. Anto mi mester a biba ku mi 13, 14 aña, òf por tantu tiki mas grandi, 5 aña, mirando kon a saka mi ruman ku fam di mi tata rekonosé na Kòrsou, ku a nase na Kòrsou, sak'é for di kas polis, ku mi tata mes defuntu ku ta ex-polis, anto deport'é e ku su mama pasobra lei no ta permití bo kita un mama for di yu. Mi mama tabata ilegal, lei no ta permití bo kita mama for di yu. Anto pa despues di algun luna, nos a bai korte, pèrdè kaso den korte, e tempu Josemar tabata minister, pero tòg nos a logra bini bèk ku e ruman aki ku su mama Kòrsou, pasobra lei no ta permití bo saka un yu Kòrsou for di su pais tampoko. Anto mi sa ku abo ta pasa masha hopi di e kasonan aki tur dia, ke mi lo mi ke papia ku bo riba e tópikonan aki pa nos por konsientisá nos hendenan un bia. Sí, esei bèrdat un tópiko atrobe kaminda konsientisashon ta hopi importante i vooral derechonan fundamental ku nos tur tin i e estranhero ku ta riba nos pais tambe, pero nos lo bai bèk riba esei. Sigur, sigur. Masha danki mes ta huntu ku nos. Dai. Danki na bosnan pa tin mi tambe. Danki Dairon, Javier. Mi ta tuma bo number, señor Javier. Sí, nos sigur koi papia. Ok. Bon, danki. Ok, sí, chao. Dairon, nos dos komo e dos hòmbernan ku a host e programa di awe i e último otro dianan tambe ku nos hasi programa. Nan mi gradisí bo tambe pasobra no ta bo tambe hòmber ta sali papia di tópiko. Bibia den audishon ta bastante hende muhé, pero ta nos komo ta hende hòmbernan mester sali duna kara riba tipo di tópikonan aki. Masha danki mes. Nos no digo asina. Javier, laatste challenge ku mi tin pa tur hende ku ta wak aki, un challenge, mi ta mand'é awor aki awor aki. Mi number ta 0031 6 38 38 59 61. E challenge ta manda mi un video, no mas largu 30 sekonde, òf si bo ke largu, mi ta lag'é na abo, manda mi di kon bo ta kontra violensia doméstiko òf kon abo ta mira violensia doméstiko. Mas kara nos tin, mas nos ta kontribuí na e konsientisashon di nos hendenan. 0031 6 38 38 59 61. Ban p'e challenge. Ami wak, mi ta bai pone bo number den e komentarionan. Bo Asina tin mi ta number, sí. fásil. Sí, ta mas fásil pa nos nan por kuela tambe. Vamos a busca bo Nos tin ku number. mustra ku nos ta solidario riba e kos aki. Si nos start, mundu tum'é over, tambe ta bon. Nos a start algu, nos a start algu pa mundu. Un ta Kòrsou so tin e problema aki, rònt mundu tin e problema. Pero pa nos kuminsá yuda mundu, nos tin ku kuminsá no yuda nos mes. Sigur, sigur. Winston, masha danki mes ku bo tabata huntu ku nos i laga nos bisa te otro bia. Te otro bia. Nos ta keda den kontakto. Chao, chao. Senador, ami tambe ta despedí awor aki di bosnan, pero aki 20 minuut lo mi ta bèk ku nos próksimo programa. Nos ta kombersá komo e di dos bia serka nos aki riba página entrevista ku nos ta ban kombersá ku meneer Ravelli. Nos ta ban kontinuá ku nos kombersashon di siman pasá, kaminda el a splika riba e lei di apoderashon, pero aparte di esei tambe nos ta papia kuné riba e situashon di covid 19 aya na Kòrsou i kon e ta mira komo sientífiko. Paso e meneer aki yu di Kòrsou sientífiko biba aki na Hulanda, sigur tin hopi konosementu di lokualnan ku nos no sa di dje i nos ke pa e kompartí esakinan. ku nos oudiensia. Ke mende aki dato kuator un djis aki mi ta topa bo bek mi Natalie lo be kombersá ku e kabayero aki señor Ravelli. Chao chao te otro bia.